Tini bai khe 10 bosor kai thangkha. A election wngya wngmani bagwi tini chini bubagra Supreme Court o case khlaimani tini final hearing wngkha je agami 16 tarikho, agami June talo VC election wngsinai hinwi tini Supreme Court samani bagwi chini bubagrano chwng belai belai khe hambai ma rwo. Tei aboni loge loge chini bubagra, chini bubagra sudo omo haini bagwi simiya. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuksong chwng tini takaisa chini takaisa ang sanani muchungo chini bwskangni 13 tarik chini ADC nirbachon wngnai. Haikhe ani swkang saka ani bukhuk, ani swkang saka. Chwng bwskangni 13 tarik chwng jotono rong painai. Adino chwng Champaknagarni simi sara manwi Gorinpur chwng pura holi thwnglainai chwng. Aboni bagwi tinini simi chwng chengwi rikha. Aboni bagwi o bwkhao hojlai haikhe chwng sob somoino chwng tinini simi bwskang 13 tarik jora twi chwng bwkhao chwng chini bubagrano chwng tonwinai, chwng chini Tiprasa dophani bagwi chwng tabuk teibo swkangni thanglainai. Aboni bagwi norok thani ang kok kwchanani muchungo hai se. Tai kaisa kok, chwng ma uansuknai, sabo chini bagwi samung khlai tong, sabo dophani bagwi samung khlai, sabo dophano goddari khlai. Je tini baksa baksa tini sanairok, unnayonni kok sanairok, chwng tini borokno chwng phunuk rwkha hai se. Tini borok sabo sai tongo borok, chini Tiprasani bagwi borok samung khlai tongo hwnwi. Phiyaba borok 10 bosor borok siti tei chini Tiprasa amchaio hamkrai wngnani kirijagwi tini borok VC election khaiya. Tini hai phano katri maliya, chini bubagrano borok mecheni maliya. Tini aboni bagwi jotto borokni phan rwna bagwi tini chwng abono chwng kwplai wngkha hai se. Tini aboni bagwi chwng tini bwskangni 13 tarik chwng jobab ma rwlainai. O je chwngno thwngmani, chini Tiprasano hamkrai, chini Roman script no chwngno kasunai, chini a je BJP bodolno chwng tini husiar khlaina muchungo. Norokni 13 tarikho baksa bukjaknai hai se. Aboni bagwi chwng sudu matro jora simi naisik tongo. Khajani takhuk tei bukhuksong. Aboni bagwi ang tei kwbang kok saliya, jotono janja nogo thana nango. Aboni bagwi chwng haino hai koinai chini samung thansa tongnani bagwi jotto jagano chwng thansa tong hakhe thansani phan bai chwng sudu VC election simiya jotto choba chwng success wngnai. A swmai chwng tangnaino chwng o jagani ongkhor thanglai hinwi jotono kok kwchari ani kok norok mwthangnai. Jotono hambai, bubagra lokthung, Tiprasa dopha datino phiyokjak sidung, hambai khulumbai. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra chachukma VC election nai bagwi bubagra rwo hambai. Bubagra chachukma VC election nai bagwi bubagra rwo hambai. Bwskang chobano Tipra Mothani prarthi rok kwbang vote bai parinai. Bwskang chobano Tipra Mothani prarthi rok kwbang vote bai parinai. Bwskang chobano tatal baji kok sanai vote baksa bukcha. Bwskang chobano tatal baji kok sanai vote baksa bukcha. Tatal baji kok sanai rok husiar. Kami amchai rang bai vote painai rok husiar. Kami amchai habwi tatal baji kok sanai rok husiar. Kami amchai habwi tatal baji kok sanai rok husiar. Chini party bisa habwi bum rwnai rok husiar. Nogo nogo habwi humki rwnai rok husiar. Bwskang chobano rang rwui vote pai man glak. Bwskang chobano Tiprasa rang bai vote pai man glak. Rang bai vote pai rwnai rok husiar. Bwskang chobano BJP rokni vote baksa bukcha. Bwskang chobano BJP rokni vote baksa bukcha. Bwskang chobano Tipra Mothani prarthi rok kwbang vote bai parinai. Bubagra ke. Hambai.